Njena maitengo banalinga lero. Ngoma nyethe. Yes. Aiwa nayo kwa surprise iri gutuka sai. Naka ngomera nandi numenya kiruga. Njena amanyete nganko banda. Ngoma maitengo banalinga. Naye kwa surprise iri kwa. Waronga una taine mirubiri nyasa. Ndio sigara bato bangerete wako na plan nyingine. Wala dai kora inu nairu kora diri ngode mirubiri bura igune kyuko baire. Okay. Mutegereri eri lero mbwate gazeti ya Taifa Leo asoko kwane ya tarehe 28 lero Friday watanga igoso Friday. Baada ya hapa watu wanajiandaa korangana kibintu biko enda siri weekend. Yes. Aigambate gazeti ya Daily Nation nditukerigaria Ijumaa tariki 23 Chumutinyu yo 5/3/2026. Ellen gatabanga divided in defections. Divided in defections. Mugano okwanira so imase page ya kane akirana yesoma by the way gasiri guchimutu gegatirira isi nenkongu guchimutu gegatirira isi bano batabiringa abarai asense miri kwa mirire serikali bachakire kororekana gutiemana sana so gupimana chinguru abandi bakali kuibera nababwatani poaching imiritinge bakali kuurana uyu ingusagutia n'uyu ngusagutia omotebya mangana maya tambuka kujaga aiga maya na roro buna bano ndoche muntu akirega iga tigato chakiri kurunka muske Fred Matiang'i abwatani baye usaba bwatani bike magia Jubilee unabona ime ya Nairobi abajumbe mbara ororo batatu ba Jubilee banganyiri gucia aso ekyamagia DCP kimuskiriga tikashagwa by the way nkike kenderete bono obamubo aboko nginyori liriga chagwe process ya lenge yuko muimbeach nginyori te tulikuwa hapa na mayaka ndo abati kikao gitega atwari gukora analysis nginyori tengo batebinga abange mbaro chagwa ko babunare bono lakini it's quite unfortunate ngambaroje very few oyo mobo ninje nginyori tenye ndito ku retrieve that clip na that mama yakanga gachagwa nko bari impeached lakini nko gendare ko in fact nko gendare ko maito radicalized Central Kenya ni kama sasa iko nyuma yake fully ikiabanta bangi batakagirite na bandu chekera ko somo magano ye page yakani bagotebanga ba momochiri unabona yore waigo mokonyi bumura yese kyamagia Jubilee gose ko deputy party leader umuske Jeremiah Kioni agotebanga umuske rigathgasha go focusiri komenta chinamba chiaye Mount Kenya amente chinamba chia bajumbe rather than gutigara the same goal babwate buno bomo bo upinzani kumurusi muske Gachagua knows very well ngatari goenda gutinna kubulyo burai ngegirinda gukora atagete guchigotwara chinguru ase parliament the way Raila agakorire atagenda gutwara chinguru so that yekera ko negotiate whatever ekera atagete share fulani bune eria kora kuona kwanyoranganire enjerere ya rais okay ngoma berere rais kerana gukwanira barai banganyire ime ya Nairobi mbakwanirite Yusuf Hassan kuruka Mkunji Mark Mwenje Bwembakasi West na Amos Mwago Ostarehe nabigo umuske kanini kega kurwa Eyala ebungeria Eyala kurugusia Senator bwe county ya Kisii umuske Richard Munyonka na hakwanire mujumbo kitutu masabo umuske Clive Gisairo umuske Badia Barongo kurumacho giburabu Anthony Kibagendi kura kitutu cha South na bwe abaraka ni kwebereka ujilenda mwananchi yes ikikere yere guse imanyakanite ko bayinse umuske Dwinse Could it be nga ne obobisi bolio maeteka cha ononyore to kukwana nga toise kukwana a presidential candidate itobono mapema amatemu amanga ise goja nemejandera ise komonyora nenchirende baligeti gosebono chinguru nabo chinganaiga ya ikintu ngire kigenderete kyarrekanire gitariki ya na by the way according to my own understanding wesibu nandoche wese ko genderera igangu kora na baribuka abanyene at the end of the day diribone guchika 2027 usangi mbari yamu okay ligireri Gachagua nero korrekana ubwate chinguru chinyinga sana yane chikambi nero gokora bona asogete tigatojitoro usabande ngokora bale tigatorora Kalonzo ametulia sana Matiang'i ametulia sana
Akichwali umuntu kumajikorekana na hendo active wa sabono egano yo linda mwananchi yo Edwin Sifuna. Okay, onye kirenga abo muboiga opposition bo Edwin Sifuna ataracha kumwena linda mwananchi na fugufugu lake lingine hili. Birangara likibire ase grupu ya Matiang'i, Kalonzo na Gachagua. Asikiagara kumajikona nyembara bu bamoya toba neno bu no nyembara tangasobisha. Mutigere tena rogutiria. Taifa Leo iyo denga Sifuna agonga mwamba. Sifuna agonga mwamba. Eyeiga orunoro boti rokoera rugurwa ase peche ntangani wikase peche ya kabire rokoera Sifuna na mbabu gatumuroberi woko Register ekiameke kya gurunga linda mwananchi lakini rende Kenya abunere baodenga tubwata sharp boys yes ekero efugufugu ya ajire umonta kominyoka mapema o Register remember ODM 27 Niri bako no kominyokere movement rojo koenda se register political parties bakanyoro mongwano nde aminyokete akaregister kia makale lakini bano muntu akaregister igongi apimeti juu muntu no register nyenkimanyikanite ni tati yao mbaro bamanyikanite na kero kigo ne besa ta mate goja ko change na ndabantu mindset goja ko change abantu ngana ndi kujese kiamika ndro banali mwananchi megari ya se register of political parties ndo wade kiamage ko kunga ege ko kunga linda party kiamankiroro alafu Sifuna abata kete kwa register kiamage ko kwanga mwananchi party akore linda mwananchi party ikineke yao but bono igakurwa se political party forum yigago se kiombeke gaikurikie byama igoke gotebanga amarieta ya igana bwato bomo bwime sana ekiama kigaikurukunga Liberty National Democratic Alliance Party akimanyikana saso bwenge ngalinda party kwarorire okay na Edwin Sifuna tagoja na linda mwananchi bigo chikumira na bitu manavo yes bono ogotugumana nkorega na kokoranga bagenderete ko bolingo likisheria barre what to do but ekorekananga ogochoma eri ogaiga Edwin Sifuna gwikabaje go change gose barore nande baokora mwana nure page ya gatano kiretu tugerita samangana siasa retreat nire abarai bense me kwa mirire serikali bakorete ritwe Jumatatu yabaretete amo abarai abaigangu kwanira musike Rigathi Gachagua bwekemagia DCP musike Kalonzo Musyoka bwekemagia Wiper musike Fred Matiang'i yoro mukonyi bumurai bwekemagia Jubilee na bwego musubati Martha Karua bwekemakiria People's Liberation Party gati abarai bandi buno ribona bwekemagia DAP Kenya musike Eugene Wamalwa UPN Peter Munya na bwego Justin Muturi bwekemagia DP abomiranite Kiambu retreat yabo ntakabaya matukabire barakwanira neki bakwibanga baka gosori yiga bakakwana retreat yiga kora kwa bayi tukeri muriuka bagasoka batara Abakenya ngangiba ebirengera imbira Abakenya babwa lakini mbabaeti egati bintu binde bare gukwanira roro igintu kwanza kiabire kizungu mkuti asebare no gochoro yomobo atikururuke bendera yubrai winsi ya Kenya si kurwase upinzani mbara amua as of now yento kende batara amua ndiye takibago chugutumika bune coalition obomo ari bagenderete koliga lakini igento gegukwane kaiga kombo Kenya coalition nero yabire eyuba bangi baba sabara yabigana kwanira bakoko boko but mbara amu officially tumanyenga na kibakweruka nazimio bado ama ni gani narra Gachagua bwiko manyeno gokwana akijoro bote runa kwarwerera igo dinde tikuriro rosebeji gatatu igasiti ga Taifa Leo segikae kibakora Kiambu narra Gachagua gokwana aringa tatageti kobe kingmaker era bwiko manyene ne king tatageti koba kingmaker whereby igabwo bono atagete nehere achorwa chigutenena koba umurwaniriri bw'uburai bwense kurwase obo muboiga lakini bono ekerukurikiriri richiko umaene teriruji kumwanjira inkieke naende kwa mara nyingine tena babisete batarato tebi itajulikana tu asanare tu barabenya kokosori n'abantu igimuntu akamenya gukwane kerengera ringa
nabo iranyarika n'umusikiri gathigashagwa anchirwe kurwanire kiro kyo buraibu ensi ya Kenya purposely bune njira ya moyo kubakura mwina gachagwa na ateba mangana abantu bagukwana umumu na wana asomenya tanto ngukwana balinga na iguru reporting antegete mbabugatisi barusi Ruto lakini njitinge timaiti yaye kerukura atarokura katika pizza zako abantu abange bari ngumirana barabu kisiasa bagotebanga Gachagua takoba muya gwetani Ruto eba mwanchite asengenje yugo criticize Ruto na ababugatisi bamurusio lakini yonyenere afadhali Ruto exactly ndekina keigwa se conversation yiyu nere na igwana no yes na moikeire nere na igwana se TV konara oya namanyete eserekali wike gulibaga riyo gukura emirobiri yaye katiba roboti oro konsana rura sepeji yakabere gaseti ya tafara na mangana aye muraibu ense William Ruto litukulie igorokero Kenya yari gwathimisa miaka 16 kurutwa nyorete katiba enya ya 2010 emande gatumire katiba ya Lancaster House ya rosetu miaka ria ya pre-independence lakini bono gaiga kero muraibu ense bari gukwanira gaiga kuna vigezo fulani bitakire guchenjwa se guikiranirwa erinde katiba enya gukaimera mubya ono gamuraibu ense igaretete oretru mujadala gasaba tanga king eserekali kando na siasa yo wakachikura baada ya 5 years eserekali netakire koheguriba kana endiki katiba akantu kandi ngatakire kubinyigwa gakore tangaki eserekali onye yatebete nekoreke emyaka irenge bwenerete kuira ebwenete kwa unga bono katiba yako ire miaka inganaiga gukura manganayo na bera abemeke gusebe menge gwetani eria yobochori lakini obviously gusubikabe menge yobochori bago takeke igu already yako ekoera igobona mangana yobochori gane akanchira kandi gakuringana maoni one bana akanchira kandi na ende gakuri ugo komenta emiaka etamu kujibujo ekiagera unabono isi kuligiri chiro muraibu ensali ereta bakenya nechi nyinge sana yes ono rutago tenga serikali nebwenete koheguri bagaki katiba guikiranie bintu biribi yagerete gachoru yakwanete kuchia saba na inchi gachoru onera kwane bintu bebingerende bitagete miaka 15 bago tiwa bero yu 15 ngumu sana rurase page ya kamera ya gazeti ya taifa ora bateru no rukwanire page ya gatanu na gatatu ya gazeti ya Daily Nation bakwanete katiba day at 16 katiba at 16 ibintu byakwane turi tukuri igoro bayigondo chemuske Ruto na kwanirete iguru yebigambiro abatabanga nibwenerete na biro bibimanye no nyebibwato bose buri gekatiba gwitenenera na kumulikira ibintu teibaisa gusona na mone mirubiri ya serikali asa monarega nitubune muntu kwamba kwimurunganirie nchira anyoriro gwa kwa marangi maiga yimirubiri yaye mengi ukanwa nikegambiro gusi yarabikirwa ibitango gitenga kora kirigo ibine byabikiru kirigo batabanga ya iraniri sani mirubiri minga atagite gukora irani kumagega na kwanirete gentekyo kera kwanite nkwana yaye igoro ya katibi yiga 16 litukore igoro wega kwanira amandamano ali yakorekanite yabasai beke urigia genzi mwaka 2024 na yandi 2025 ogatabanga iye katiba niba etaba Kenya bose buri bakuru kurubekana sinchira y'umurembe lakini rinde binte bingi byarekanirite engaki amandamano yiga ni biri biguichania bigwa kasani katiba ya Kenya anini nchira basai barekanite guitwa igatebekana abanyanyimbo batumikira chinguru gwetanie kerengo abantu nchira bare gocherwa abandi babura abandi bachandwa byensi bigani gubikwenda maminchani katiba in fact nabona rocho muraibu ensenera ari gustumu sana bikore biri byari gokoreka banta bangi na rodi no semtano bakuburi president na amangana hari ari ko yasoma na yaiterete bo na yege nete gusi agao so ndo gete koma jiko beto bautiga epechega oroboti ndorega iga WhatsApp muchagire tariki ya mumutinyi 10 WhatsApp one chake go dai gosine chake gwa kania chibesa 0.52 shillings ejine gitongoro 52
kunacha ase ujumbe ende yonsi kutumia kibiashara kutumia WhatsApp business app. Mteja ukijibu mteja kibiashara ngoko na jere chitongoro getega igase ujumbe eibono igego tebekanire busa. So biashara iko vinaendelea kunoga kurugera kona. Mwana nuri page ya gatatu gazeti Daily Nation lakini tilikunya kujikwanira na kwa yubikire na burigo ngwanira umugano ndoro ri page ya gatatu asi ekirengereri kiribusi bwe bunge nini ensi ya Kenya kuchigwanchira KDF aiga Kenya ukoireri bagali nene sana asoko koru kuna chaiguro ya mangana yokubwatirana n'ichinsi chindasa mangana y'abanajeshi nabono kungusana nangwarrakana sana iguru ya abanajeshi ku Rubongereza agocha iga Kenya keraba hakorira amamocho nibonete bagambi ko iga Kenya ikarangusana sana bono bate banga ese proposal yiribusibwe bunge nene ise gwetigwa KDF iga Kenya mbachi kunyora libagali nene sana kwamua ase uamuzi kerego koru bana jeshi kibonete gwanchirwa cha okora training iga Kenya aya kerama ko sabiri ngike bwente gokoru ibintu binga bnebi keraba abantu abagocha gusaba na jeshi bakuruchize chisiko bagocha okora training chaba iga Kenya mbirwaniro kibabonete gwanchirwa sana birabi Kenya igatia manganande but as of now nuko nakukwanirwa kwanirwa it's a draft teraitu. Okay, ase bechiga ya gatatu musubati omona abana bae nigo bayigetigwa ase kigambiro no mu office yo mo police ase okomoita omonyagitari yomo ase chinjira chuboke bagaso gutumya umusigari yomo bakoroka nka Kemoi ekigambiro nigo kerwe to guchika nka abana abo bayikigwe ase nyagitari yokorenga bongo gusembia bure rinde bachugikigwa ase kigambiro kuireneria mamochabo igoro yogo itwa ku musubati y'umunyagitari oyo itetwa se chinjera cyo kerukano. All right, mwana nori page ya kabiri gaiga kwerera buna abasani n'abakuri mirimo kurwasi ebengi ya KCB basangirikanite kumunyura nyagusira Rosemary Koech Kimwatu oringo monene udata protection asibingi yigane ndaro mwakili bakamunyura simirima akorerete ibingi yigamba sangirikanite si ukurigiriria ali akorete yanena si ense mangana data protection you know that is kinigintu kirekenene ase company ndiyonsi igoba katabanga na akorete mirimi ya sana chinga kialingi si ka ibingi ya KCB kuri mwaka 2022 numugano kwanire CPG ya kabiri gazeti ya Daily Nation. Okay. Ntubwato mugeni kurwa KCB. Ojo kwanira back to school na KCB. Girinde tutara ikabo baada manganara amaya sana se gazeti. Bechi yakane gazeti ne orobot ndole garo gotebanga ki county chabere chikuiburu chibesa. Yes. Wethera ase bali bachitenenerete ko chitenda abana bamwabo na abantu bale close na barabo bono ekihagera chitenda chinyinge njiriko kwa samarieta abo asenge njonga ya EACC nigera chikobanyora sobwango boigo bagujibeka sabana bamwabo amona abahiri babo baigora chikampani munabone chikampani njirega igachimurekerira se county ya Kitui yanyorete ko kuri chibesa cy'abana inji 14.1 million chisirete asenjera yobokerokanu ase chikampani akaro chikobwatikwa chira associated na executive ya county chikampani yange isano gaiga company erega gorogonga Shana Construction Company Limited neyende koronga Stone Company Limited, AZ Links Company Limited na DTK Construction Company Limited na Walls Company. Echi company chiga chonsi ko jiri chomonto omo ichomo governor bwenza mira kini kuringana no robot ro EACC igosoma abana bamwabo nabo barabanyene wanda bono gaigana EACC ngoja nyoro robot ngaki Beauty alimaliza shule mwaka fulani akaanza kufanya kazi KCFM. Akeigo menyete iga mapata ego igrabono iga nyokonyora na biashara binda gokora igariga na igana bamwe kusangi muntu utekirwa tora chi million out of nowhere bono koro kurangira we explain oje EACC muntu bantu babujaga kurigirirani yeah
Magana no kwanire page ya gatano ari mogaiga. Kenya boniga nibwate obuya of which nende bono gochaka kweburinga is it really good obuya bono obuya gose naende n'umuchando umabaro bw'echinchogu okinire kurwa asekerengo kemerongo 3 iguru yemia ande nchi akusana amekubyange bere yathire chikari gukusana lakini sai chamentire bono una bagoteba but you see ikini gento kere kiyase amangana ichingiti chiro sana and again bono kiachakire korokana kubu muchando why ama nani aja chingiti chiro sana chimenyete bino mubaro komentekana ngochaka chiri kuruma ali chichake gososa abantu bamenye chichake gosoka isiko achakire gokea na tichigite iri already ngora igora abantu nabona kuro Transimara gaiga kuruma Saimara ji mbuga ya Voi okonyoranga chincho kuchasoka chasalia ndagera ya abantu chetire baka abantu nanga chisimba chasokire kero kende amacha burire chingiti njira obone chiga chikunganya tokoroka nga amango wild beast yes okoyanga chaboke ire chialire ndagera kweli atikere gento ngebwato buya no bobe yes umura winsi ya Kenya musike William Ruto na kwana Taita Taveta ogotabanga no nyenere chinja kunjia so ase umugondo yoyo muchikasari chibando chika yiri estima post yarengo yestima gose ne electric fence chika vacancy chigaeta yes igona nyabana nji bakunyakolera nere bado unaona ile mwapeni iri chikoria wildlife services nayo neriko ngoranga ligo careful chingitiro sana manokobwa mwanya bantu ekiageranga wenyore kurwari we defendio yite ayabona neki no bwate yes lakini egoite ogata bugupol oyite bona oda bugupol conversation ni cheche koru Kenya hii okay epeje gatano robot ndoro rumwari moyo musirete uri kurukunga Frederick Gatie chinsemo jirije nyambene gali meru mwari moyo gasirete njira gete bosayigo ko runyomba mwaye morogoba baada yemiti nyemenge sana agaje kutoka se urusana rwa nyambene okay wakira hatogete gasuguna ino mutigoro in fact umutubweka ebigotiga nsemo ende yansi umubere tiare ngoro yakira abdomen which is tiare ngoro one family yae morgyo yachete ko diska achete ko umubiro ba identified as goitera se swenteria begete ne biata begeto korano bia lengensabu now one family yegete obotuki serikali ebasiolere kulinga no botuki bwaenga ngakio gukukua mwalimu kwa bete 32 year old teacher kurwa chinsemo chirichia Ameru kurwa December last year bakabono ge family yumbirere netagete konyora obo ene bumwalimu ulia robot ndorero kwaniriga ige page ya gatana kabiri asi ya chakire korekana nga ugonchirira kwerire anene umurakero mutindi uyu akire chinsemo na indi chinsemo chigwa kumonu ise kurigeri kerenga kyumurakera chini chiri asaba Masai iga Northern Kenya naba ebisa kubimenyeta wari bimanyikanite mona asubutugi so nseme yiga nyama sector yenyama aiga Kenya bunchirire no butugi gochingiti chigose etugo ige korete nyama chiakiru sana singencho yumu chando igabo murakera omuchando ino obeire gakobo emiaka yabona bagatabanga boniga enyama ya keire na ndo nyori nyama nendagira abantu abangi baganiti bakugura kurwa sinsemo nabatugiye bagana bakoni chinyama guchishikiro kama nyama teyo minute ngendagira ngo chirego kya igo batabirenga sai asare nene ya ene kigu singencho murakero mutindi wakachinsemo ichiga abatugi bakuru ndongere nkori ebo oliga ubona bono kuburu kwa machi kuchasi chinsemo chire serikali ya Kenya surely nesinyireko bekera abantu bali amaje nakiki bagote bagayiga babwatani kuri sector yenga no short term interventions wenyorenga kerenga kikero murakero abire igento gitega gokorugie chinse ichu nende next year tomere nendo murakero wako beauty onye umuntu konyara ko kolemege sima kiaye buyekanga
agudrire iketari gukamuka agokombo igari iria igetari gukamuka yani serikali tikonyara gudiriria maji jinse mochiriri baganya abantu barana guitana na abantu guitana bara masasi so kurwanira maji serikali nebwate chikari kiri cyo kurema maji chimashini kiri chikotoka jeshi nebwate NYS nebwate nande serikali kubike budget yanse mo nyohani yo mwaka yo mekura ne kabisa mejande yonzi by then ikibate banga a solution ya long term igentukira atumika sama tukamangengega ni rikokoru serikali irigirina kieko iranyare gokoriga yani igentukira sustainable bagokora roche this month murakeroba kwa kori igentu gikuru ugusige kyani mochando you for 3 months 3 months chiko era mwatiganira next year mochando yugo chaka ndi mwachaka bia so it's a problem asense mo ya sports igando jenga Shabana nigo yachorete geti kia Afra Stadium Nakuru abuna home ground kisi kia gusinge ndrete korosiwa wana keroba chorete kirigia Afra Stadium reason as to why bage chorete ngiringa last season igo barenge season yeri aereta apart from yaereta igoro igo barenge Homa Bay nero yarenge Raila Odinga Stadium lakini batangu boturubanu bole mahatari igo boro bonge na igari ya sumo piro guchiwa kerwa bwate na home ground mbabuga ati mashabiki chinsa mujirichia emechando baroje ne menge kero bari gutumia Homa Bay buna home ground bono nigo baraye ba gutumia Afra Stadium chinsa mochena Nakuru katia yanda mange arase sports timati no bwate kende twende dondo ndochega gatiga marube nararikiru muriki gazeti ya Daily Nation yentondoche mbakwanete katiba day amaoni yarure gaiga na ekia muhimu narora babulire serikali kubike mirubirio abantu baba sensitized muno nende bamanyi gwigoro yimbura yeri nino ikagire kuchigo chaka gutugo cha kera mutinyi 10 iko mutinyi 12 iga kenyirigo kyane amabara ache kubatikana n'imbura yenyinge aina maruba ari kirega tikabire county news tindi kunya gukwanira kende ndochimba kwanire to robot uru rumu ari mu yuto gite Frederick Gitie yes tindi kunya kurukwanira ngwaro kwanira nabata kwenda dondo okay dondo lero dokogenda atundi mbali Mosocho Kisii hapa tu Mosocho Kisii tu hapa tu karibu kuna nini Mosocho kuna tabu hapa ambayo inastahili ku sonsoro umujando nora omugako oyo mona babwate umurugi oye bamenyire nabake bari baragota kuringa no robot yoroiga obokonyi mbusa birega iga no musacha musacha kusaba obokonyi ga mechando ya mubwatirega okay igwachiete akebesi miaye gako gende bafu akaranga na yebata ekebatereke gyo kobeke screen ro kumbe ta chieti yabate nyabate teiga kawe kyawaira gasoka rio karende ambekera maje bakabekirwa maje bafu abu esi mingo jati are wa minto na kubekera maje akabanga na bataiga kumbo badire gyo komenderio ki akanyebega muswati onena kwenye rome kana iga akara minyoka settings kwanza aga extend chitageka ekolima ona kanyora jinga gichingia mwaga kagende bafu agaesi bingora sana bunatagete muswati yo yaga eteresi miribia eki entanyorete ga kyomwijano nkiringa na bugate omonto konya bangire koenda gukobesie besa na inde no musubati musubati yo yekonyo musabiri kibesa achikokorera omuchando getokare sobo oyo gwetresim oyo yebo okay omotebiri ngatimbu ati besa pi nonero nabogete tibasiri cyagenda gucyana na akaumira bone message so musubati yo yamusabete kibesa omusabire 120,000 omotebiri rituko ojo kimoretera omotebiri nko mwarebese rituko eriri yaikire kulingana n'iki chati ejiga nko moirera ka kari kibesa omugako oyonyorirwe kanyoru ogiro withdraw iri kibesa kibugate cash omotebiri tumirane mambi asegete igono akibugate cash akibugate tata geta mutumire simi ekyagera bono natagete barahumirana okay
bote tagiti kumutumira ase simi ojo kuoi no achibwate musubate no igo chibesa umuntu nabwate chibesa magera umere message ojo kogenda ojo asegete okuchinyora no chire taumere message yende ngao nanda aro yawe kumusumbu ebirengererio nejiyo ebe igenta korete achite ngora kaimu gichibesa chiri agachirusio chonse Origa korwe bafu agoja simina berimete poeta abu keregento mbia kera kamo haki ngachibesa gaki timbu ati besa pino tubuga ati no nale shilingi no bono mambiaro na kibono ko gendiga onde timbu ati gaki onyo ko bwata no 200 koranga ji musubati uri akarusi siringi 200 akamoa mugaga kaimuka maambia akagenda igasi kamanyete nga ni gabugate chibesa chiri ase chigochime tachie tiko cheki yogotiria bise chibesa akagenda agaike gasi akarusie goti akabeka se kirogo igoro bono katika ile shughuli bakanyete chinsa bagoja kuumirana aranchie kaba shughuli je ofisi umeta bantongo soka bali bujiali chinsa kuchiko cheki chibesa chiri akanyora nchiyo esabu ekamokongera ngaichia sirirete inka ikalime Nibasi. One of the staff abahangi bera ekiondo koge kamwaka ekero bomerana no musubati yoyo ndete konye summarize focus ya yanka kamote bikaratika to chachi kyagera chibese chiga bonege esimi bagwakerana to kara kirigo ajikora gundu abuya okulika kaka nyamusati bana bale pisi bana kompa ebintu bia lakini omoyo kamwanga ngofisi no abantu tokora como krista como muntu yuri kwenda kukuna gotiana sinzungi kono chikatonya te kusenje okay nere katika hiyo hali kale nkaga urwalire bona sinyire kwenda no ene gasi ibirengererio kago etakisona igo murugyo yo komotebi nga aigo murugyo ba gukwana nesimi ogotebi mu murumu abo nga beseri na nyorete bano ngotoma ningo jo ngogotomera amutebi aya njisimi ane tinye bigitikire ngotomera mwakone na maite paka chipini kero kende njera na nyorete anyore message itakuwa shida tigango jirendera hango igonji bugate cash mukungona ro ngurite chibesa akaiguri tukaka bangete kwenda sobo donte inera kamura akaiguri tukaka bangete kwenda sobo egenda korete mwako ukarwale tawo musubade na mungi kiko chandete tasinyire kukwana akabangochire gasi akaira na kebisa matoka ya renge maga amubwati paka ajikumurira jibesa no nyenjera swati agekarakali umusajo jire gasi agekarakali agasoka agasieke nyumba agasoka na kabegi kae lewe sirim ebesa no ereime katika hali uma edad nero muntu koranga ki okwara tereka nasieke nyumba echibuya yone botana nesike nasieke nyumba echibuya akaranga tigara agenda uchi nyumba yake barari aminyoke goja igasoke mbugo yenere bwe kura bana ne skuru bakarekere genda kapaye kali hotigirari nera akajanja gelingora iga kabuguria kapaye kali akaira na matoke ime akasoka kuchimate akagenda garasokera mata kaline pikipi akagende gasi akachikutara kwanza tachiye tigasi musubati yakairana agasinyugukura agagira abo musaja kalikoira no bakanyora abo otete tamaiti kiabo oterete bono musaja gusaba boko nyiganga ngaki bagotekora motego Amotego yugaki etori moko amaseko ani kama epapi maine yes boro ga batekaine eba nenyu ama ere serious go seba neba pi maine actually mechi mengenereo iko yani ebesa iko no that's where you draw the line ono ga egento kia konye tu mwako yo maito akabeka karapa kiora gaterekera nsike sona igonde tayo kora ronya n'ingo na siekera buya aminyo keso baira ne bwengo musajo ya daraja kanino na atitenga tukura matoka muswati yere
Numundu very faithful ujaso ikiagero mwako ya maete pitch pin amanyete pakoro je bugobo ire ngo gitoma Ngono mwana statement ye. But that is njendoche bantabu mbabwati gento toratebe bwasyo. How do we call honesty? Babisaine babatechisiri bakembaine ubwege nugitembole baba misetiga nikina kubolibona inenyu mo gosene gosori very serious inenyu merese kiwango kia enero ere kitengo fulani bapi maine sana oro musaja nata giteba buyana muka bakwane muna bagakwanire omusomiro mumanyire lakini mukungu era taramumanya oro mukungu already nere namumanyite Gaikere tebesa. Nanyi ikerete. Mwene aruchiro mu manyire ngangu iguyari nkiruga ari nero ibiri. Ango mubongi bono kikurie to kirete iga ngibweto mubere bobenti. Na amanyite gete kimuriete. Era amanyite ndo kimuriete. No na amanyite kikirie to. Lakini does that mean ngo musacha ni kere baka okay ai igente kinara kegure. Ngo musacha tagote ina bwate besa. No mubori ere botambe mubukan. Tori gotwara. Muri gutwara muri gutwara naki yagera gito gutwara moko ira twagiaga ndese bane gukera kuburu bwate at all times itukodia batabanga nimbwatere tie kiagera na jibo no gitagete bane kero kuburu bwaye jiyo nandi ningotebi njiyo finally ngo yore bakanko irende yarwe moko enana Maya yo sanje onya mutagete tutabugati igechire chingao bade tutabugati njiro tutabugati Mutegero yo tukorera abuwa magazeti ase eliharero atwaibwa nabwate gazeti ya Taifa Leo yiterikije 2023 nabo kwenyorera yina nda mange yagenda nje goseka gochimata ya goseka tugatomera ne chinzi tonjana bate gazeti ya Daily Nation enyorera gazeti igwe manya hamurikira rero ando bakemba ine Ayo na rairo borito asa magazeti aserito koria rero